Экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Атӑл шывне тасатасси регион проекчӗ пурнӑҫланать. Халӗ юханшыва юхса кӗрекен ҫумӑр шывсене тасатакан хатӗрсем вырнаҫтарма пуҫланӑ. Ҫӗршыври чи пысӑк юханшывсенчен пӗри Атӑл. Унӑн илемне, тасалӑхне упраса хӑварасси федераци органӗсен, ун таврашӗнче пурӑнакансен пӗрлехи тивӗҫӗ. Ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн таса мар шыв тӳрремӗнех Атӑла юхса кӗрет. Ҫакӑ вара республикӑри экологи шайне, кунта пурӑнакансен пурнӑҫне те витӗм кӳрет. Ҫакна шута илсе Шупашкар хулин тӗп урамӗсенче пуҫтарӑнакан ҫумӑр шывне пуҫтарса ӑна тасатса Атӑла ярӗҫ. Ӗҫсем кӳлемӗшре пурнӑҫланаҫҫӗ. 2020 ҫулхи чӳк уйӑхӗнче объекта хута яма палӑртаҫҫӗ. Ӑна ҫӗклеме 240 миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑрса хӑварнӑ. Тепӗр ҫулах Атӑл шывӗ тасарах пулӗ.